Haleluya Roh Kudus penolong buat setiap pribadi kami. Terima kasih Bapa atas Ngangau ke Pastor Riwil ari BDM Sebatang ngulu ke kitai dalam doa kesyukuran enggau penyerahan ngagai Tuhan Rumah Kami Sungai Selur Liput. Silakan Pastor. Jikalau bukan Tuhan yang membangun rumah. Artinya saudara, manusia lah yang membangun rumah, ya. Bukan berartinya, bukan, bukan artinya Tuhan datang dan Dia yang membangun dan pribadinya hadir di sini. Bukan itu maksudnya, ya. Nah, manusialah yang membangun rumah, tetapi manusia tidak meminta pertolongan Tuhan. Ya, itu maksudnya. Nyelai yang berhormat Datuk, pengawa kami sehari tu amat nyentuk dikumbai kami perasmian rumah panjai baru tang rumah panjai kami tu bedau tembu, bedau siap. Tang kebuah aku ke sebagai pemimpin ba rumah panjai tu enggai enda ngaga majlis baka tu laban bala rayat aku ditu mayuh udah ngenduh kediri ba rumah tu. Nyadi meda bala nya ketegal ke diau ba rumah tu laban rumah lama enda buka ke nadai agi endur diau. Nyadi nya kebuah aku ngulu ke kami serumah manah meh kitai ngaga peresmian enti orang kelia sumber butuh dia. Nadai aku meh enda meri terima kasih ngagai Tuhan dulu nya kebuah aku tumu-tumu mai kitai berami taja pan rumah tu beda tembu. Pengawa begitu. Ukai mudah dikereja ngaga rumah tau ti penemu ketuai enda landik ngempung rayat, enda landik ngiring utai begitu enda ulih dianu laban enda baka tua ngaga rumah diri empu. Nyadi pagi tu aku meri tahniah ngagai kita di Rumah Panjai Salin tu laban kita tu udah Bejaya udah mujur ngatur pendiau diri empu lalu niri ke rumah ari sukung pandung perintah enggau rayat kita empu. Nya tadi, otak video ti dipadahka madahka program sida ke rumah ari rumah. Dini ke rumah program sida iya taun 2019 34 iku dalam timpuh tiga taun diatu 2022 kitai meda rumah panjai sida iya chukup udah meruan. Tahniah ngagai. Kita sama-sama menyaksikan Yang Berhormat Datuk Nengpak perasmian Rumah Panjai Baru Rumah Salin Sungai Sebeli Sebatang 2. Hari itu 28 bulan 5 tahun 2022. Jadi kita semua satu, dua, tiga. Rumah Panjai Baru Rumah Salin Sungai Sebeli 2. Kalau kalian harus tinggal dulu. Jadi mau nak Datuk, aku mari tidak semua itu mari pesan rumah biar keluar. Lama tudi datai resmi ke rumah panjai baru sudah ya tuan itu. Kita juga penyerahan generasi hari tuan rumah sekalian Dok S. Purwela yang yang